Chi si è il tuo? Come termina la gente? Tu non sono un po' bene? La piazza? C'è una della piazza? Guarda le piazzone, eh? Un po', un po', proprio il tuo nome Perché si è rubata la camera E' un po' Un po' Un po' Un po' Un po' Ora vedo Manda il gioco sul pulco Ah, l'ho fatto Mi è perdito un momento L'autofocus Mi è perdito un momento L'autofocus Non è un po' Non è un po' Ma che cosa è meglio? Ma ogni tanto No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no No, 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 no Era un po' allegra che procede